cwmni Fran Wen wedi bod yn gweithio ar y syniad ers 2009 yn gweithio'n agos iawn efo Rachel Chezais a Manonemes a Catrin Dafydd yn datblygu straeon Rachel. A mae wedi bod yn ffodus iawn i wneud darlleniadau ar draws Gymru i ddatblygu'r gwaith ac i lwyfannu'r darlleniadau yna mewn gwahanol ganolfanna. A wedyn mi oedd yna ddarlleniad yn Steddfod Genedlaethol Wrecsam. Felly mae wedi bod yn daith hir a mae'n braf iawn fod yr awduron yna wedi bod yn rhan o'r broses o'r cychwyn. A fod Rachel wedi bod yn rhan o hynny a hefyd wedi dod i fewn i ymarferion ato ni, felly fod y cysylltiad yna'n parhau efo hi. Wel, mae'n adeg cyffroes achos da ni'n dod i ddiwedd y drydydd wythnos a mae pethau'n dechrau dod at ei gilydd. Da ni'n gallu gweld y straeon yn cael eu rhedag a mae'r actorion yn gallu cael teimlad o'r cyfanwaith, y straeon unigol a sut fydd y straeon yna'n plethu at ei gilydd. Ac yn amlwg mewn wsos a hanner, maen nhw'n gwybod fynd ag yn ei llidfan a felly mae yna deimlad cyffroes iawn. Ar hyn o bryd, da ni'n gweithio dim props, da ni'n ffodus iawn, mae gen ni set agored iawn, bydd yn gweddi'r straeon i gyd, ac ella bydd hynny'n newid, dwi'm yn gwybod, ond dyna di'r cyffro rwan i weld sut mae bob dim yn mynd i ddod at ei gilydd. Dwi'n meddwl fydd falasurion yn apelio at ystod eang iawn o bobl, achos mae'r straeon yn dod o ardaloedd gwahanol iawn o Gymru. Mae yna stori yn y Cymoedd, mae yna stori fwy'r Gorllewin a mae yna ddwy stori yn y Gogledd. Felly dwi'n meddwl fydd yn apelio at bobl o bob rhan o Gymru. A mae'r cymeriadau, mae gennym ni blant o 6 oed yn efo, mae gennym ni daid sy'n 70 yn efo. Felly mae yna gymeriadau o bob oed yn efo. Ac a mae'r themau mae Rachel yn trafod yn ei gwaith, dwi'n meddwl, yn cyffwrdd pawb. Mae'n neud efo sut da ni'n gofalu am ein plant, be di'n rôl ni mewn magu plant, a be di effaith hynny wedyn ar oedolion. Felly dwi'n meddwl mae yna rhywbeth at bawb yna.